Gewoon me abi eetlust voor live. Ik heb er even zin. Dat we takip chintori. Gewoon me takume kwa sidi. Mino de miwa mi de langa waf de brada ja zo ook toe. Gewoon me takop slepen ko lukwa brada jere. Isabi toch. Sami wa taki gewoon. Mi wa jiwap chintori. Omtrent apisi fu a winti bribi. Nanga akurturu bribi. Dan we broken even snel. Het wordt even een korte live. Dan na mesjes na boskopu. Dan we broken you even met kujere. Sanatori eigenlijk bradangasa. Walosma etak omtrent 20 tori. Waloma etak omtrent kurturu. Maar mi betakeng ba a 20 langa a kurturu. A splitsenat uno sabi. Molegwa san uit in Auroko, dat allemaal kan Auroko, allemaal kan doen kulturu, allemaal kan doen winti volgens ding. Maar allemaal no man doe asref sani. Zeiden mek allemaal no man doe asref sani, dan mo broken die unumano me wande mitak utagama bekend brada to unulek young boy we probeer hora traditie hey. We make foto to lek alasma ma espresso unedu na sotah brada. Ja man. Brada barle ma odiere. Obla. Ja man. Him sabi. Ya brada come with me. Da udene. Wo prata apten so sabi. Wo prate wa fasi. Ja man. Sakechiso. Ai. Mensen ushito. Wat chimboy ma mek moeiti. Zeiden wij niet dat ik een onderwerp dat hij, omdat mij lukken bepaalde man, dus mij maar etaki jabis massa heb verkondigd aan kulturu, maar als je iets verkeers verkondigt, dan a jeugd dem chiwa o teke abra. Dat o teke wa abra dat doet dat if nou een dondoleri je jideng, dat dem chinfu uno ook toesan de na baka ook to o teka dondoleri dat hij, dat mek niet dat mo broken jono. Mo leggen uit wat chinsan heel simpel. Alamana datra. Sans studeer voor datra. Allemaal na vakman. Sans studeer voor ko in een vak. Maar allemaal moet sabe presi. De eerste presi sa im sabi te do winti geloof, te do winti bribi, te do winti tori. Zafa doaman. Te you siki iswaki je go na wa huisarts. Te go na huisarts. Dat te anoman, da mo seni go na wa specialist. Dat ama seni go na specialist, da a specialist o lukutaki if na wa armfractuur, wa beenfractuur, wa ati datra, wa niri datra. Alamang na datra ma alama apo een verschil. So ade ook to in a winti bribi. Zeiden mek adeso, mo legu uit. Julek obiamang, julek dumang, juloma du alasandisma. Ook to a prati de in a winti bribi, a prati de ook to in a kulturu, na enfasi. Zeiden mek a prati de zo. Bijvoorbeeld, mi be takengba, lek familie ja, mi, pardon, even. Ja. Bijvoorbeeld, asan sa ano mi fak, asan insa mino tranga mino go tek auroko dat ida mo leggo uit voor zeiden. In abribi, bijvoorbeeld, you sabi taki a winti bribi na wang. Mana a kulturu prati. A prati fu a kulturu na nga a winti, da mo lego uit sana a split sen dati. Kulturu na sansam abja. Kulturu na winti prisa we hori. Kulturu na den dansi. Kulturu na den mooi poku dem de singi. Le fame draiwa mooi kulturu poku ja. Dat na kulturu. Maar sa ide kef salanga uno mek a verwaring eko in a winti bribi. Uno saba verschil fu a winti geloof. Nanga a kulturu geloof. Dat we tjade toesan dat kona wang, dat e tja verwaring. En daarom ik im lukutaki, tesma abisabi fu kulturu, deno abisabi fu winti, dat meestal te yu de bezig nanga desma, dat yu nanga de kako in een bepaalde boxing, sano de fanodu. Yu nanga desma kako in een bepaalde tak-taki, sano de fanodu. Want sma e denk taki alasa na rooskleurig. Nee. Apisi sa yu no sabi, bijvoorbeeld, yabi ma say kaarde schreef dumang. Yabi uma say kaarde schreef dumang. Dat want taki in a winti bribi, alama abe specialiteit. A specialiteit voor amandisi na fu bakru. A specialiteit voor amandisi na fu kotluku.
A specialiteit van man disi dat te was madanga takru dress soro ne sting a sabi dressi fudu apis dati. Da yabis a prati baka fu a winti geloof taki as madati bijvoorbeeld kotaki masi sting haar muru efino ma make ching I kan goneng I kan go oborwa patuji o mekwa dressi ji fika make ching. Naswade of niet? Naswade pa. Leswade. Ai, de buscondes ma botak. Hino aubia na seketie. Ai, so ataki de. So, uyere, dat wan taki a pisi eigenlijk sa you no sabi dat je raadpleeg wan trawa foto nengre utakaye lomboto systeem. Maar zei dat ik me wan teigunu, omdat vaak genoeg nono de laatste tijdens mijn economie en ik maak er altijd een grapje van trouwen. Ik taki jongen, zei dat ik sa flow. Mino ma me keep ching. Flow me drink om mijn patu. Flow me drink om mijn dressi. Dat want taki. You kan drink om mijn dressi you wani. Maar if nou een geestelijk probleem. Nou een cultuur probleem you abi. Win soort patu, win soort dressi. I dringi. Ano luk. Reden waarom. En sana mooi want sanonu de mishirak. Motake eerlijk unom tek me kwalijk. De grootste problemen hebben de vrouwen. Umas macha probleem moro maningre. Zij de mek umas macha probleem moro. Aber invloeding. Voor grond tapu. En neem toe vooral tap umas manamo legu uit. Asan sare mekar bakru. Yabis masa e promote bakru. Maar zeer positief. Terwijl bakru altijd na wasansa e de relatie storend. Mo legu uit. In apisi dat die voor elkaar saben tide. A obia. Nanga bakru. Wan bakru na wan stoornis voor wan obja. Wan bakru na wan stoornis voor alla you libi eigenlijk. Boyd if you want traumatina dat na you zaak. Maar unusande na a trutru winti geloof. Une horis mako in a pisi voor a bakru tori. Daarom ik mo broke you me ku verstaan maar pis dat even. Mo bonke tempo me ku verstaan me. Bijvoorbeeld. Ja bisolisi umas mano ma me keep ching. Ja bisolisi manengre no ma me keep ching. En dat we go meestal aan man sa emek dressi, ama emek bepaalde dressi, voor kan bori, patu, ala soort sani. Maar geloof me, if nou een winti, wat negatieve stoornis in een probleem sa you abi, je kan drink soort dressi wani aan Euroko. Reden waarom? Wat je gaat moeten doen, het negatieve voor atakrusil. Een negatieve voor atakrusil, sa overheers you. Sa e probeer libi in you like libisma. Sa e beperk you in je dagelijks leven. Dat e meestal na bakru. E doe de sandati. Luku taki solis you like umasma. Je ap relatie. A relatie ne duur lang. Je ap wan baka je de you like manengre je ap wan relatie. A relatie ne duur lang. Sa yo do yo raadpleeg wansma sa abi ai. Fushi. Maar aiman sa igo, solis amanka shi, mama no macha oplossing. Omdat yabis ma sa Euroko, ma im lukutak Euroko sa Euroko, den sref no abi winti. Den abi sabi. En daarmee kwa loma eko legu uit sabi, nanga sabi nanga leri. Dan a leri kisi sabi, u stop nanga adondo sandati. Ane besta. Want if ino sabi you no ma leri, na sabi mek leri kon besta. Dus tewe tak de sandi si taki a winti geloof. Iniwa man, inwa bobo yenwa. A so de taking kromantita. Iniwa man a feng. Da pisi sa you no sabi. Im raadpleeg wansma sa aba sabi in a pisi sana fu eng. A tro of niet? Na le swade papa. Na le faitak drape. Na swade. Ay omdat. If ino aba sabi. Ina baleri no go do san somar. Im do san sai sabi. Na sai sabi na datim do. Jee. En na dora sabi e leri. En dora sabi e leri. Isabi to. Dus no na atru bigima esoru nuja. Tak potu ede pe amde. Ai. Wayomo aksi wansani. A foto leri. Na abus kondre leri, altijd na een verschil. A verschil sa misabi, dat is a brokeji des mamorobong. Meestal a verschil fu a pisidati, na a teng obia sa bus kondres ma abi. En fotos ma abi a essensi obia. Mi takbo of mi no takbong? Na let swade, want mi pa yourself,
anoti de moro. Abetegi mi tak. Hesi bunu. Ma safi mo bete. So. Dus, inom feti. Want, trama esereka obia. Bena drimu agba sereka obia. Uno na buskondre obia ne sereka so hesi. Kwet. Obia esereka na nga ting. Ja. En wa obia no ma sereka gba in wa leisi. Zuiver. Na alla leisi. Na tins op. $2 per $1. Ai. Dus na dati. Dus ja, temi betegi desma. En wat dat ding is meestal. Apisi fu abungado. Waloma etaki fu an nasimang. Maar mi etede ma altijd tak if je do kultuur je do obja in op sap apisi van neseki an nasimang di bungado. I kan stop. Me takebo of niet? Mana swade. Ima broko ji desma sad same bedoel nga an nasimang. Mek desma sabing. An nasimang. Ubus kodres masa makakaya neseki. Ineseki sembe di nasi. Ibungadu. He ukaya sama katone. Zuiver. Non si katone. Kui nasi manadi wan. Maar if you no man, do de oroko dat gos don dai kombaka. Reden waarom? De man bigi altijd direct naar Awinti. No. Terwijl na de san dat hij eigenlijk aan nasimang aan neseki, de man dat hij na asma sabe dekba da winti abrakom baka. Daim wasprati. Na ouro masra. Ouro masra, potanyo masra. Dus if you no wasprati, da bijna ino do noti. Maar te idu asan dat wayo dat igo abra na winti direct. En hij heb gevolgen. Hij heb negatieve gevolgen toch? Ja man. Dus adelek te je gaskoro. Eerste klas, tweede klas, derde klas, vierde klas. Ja. In het doen gewoon. Ai. Dus in aba kennis, in leri. Ai. In het opodai sereka wa obia gewoon. Ik kan sereka ya kirju. Lek obia man. Ai. Ja, en bijvoorbeeld, terema etak ook toevoeg aan neseki aan nasimang. Bon forusma, dan minotak metak negatief omtrent a fotokulturu, maar in de meeste gevallen, zolang ik go naar de mandati, direct de mij beginnen aan apuku. Direct de mij beginnen aan kromanti, direct de mij beginnen aan aisa fodu de sanati. Uno fu buskondre, uno saben so. No. Begrijp je wat? If de te awinti e begin awinti wan kiss you, de man tak e moeilijk you. Da in buskondre de man no longo direct dat de man kon begin tak e winti kisi dat we was winti. De mogen onderzoek, de mogen scannen winti luku. If het true of niet. Ook toe, we pot we seibi krabasi na nga seibi verschillende obia. If na apoku, kromanti, busunking, pawinti, ala de obia dat draai lon toe dat we potin krabasi. Dat we tegi tak suma na you, dat we go tek suma na you. Zuiver. Na drape we tek sink ba. Ja. Dat je ook tijd zijn drapen. Dat we lukken baka. If na wa obia sande no. Of wa obia sabe de kaba. Ai. Dus na dat. Na eerste sansa we do. Ola nga suwa san kan tek ting. Mek des masabi. So eigenlijk. Te yo dweng. Te tijd zijn lukken. Dat je lukken tak oké. Sade ja. Wonak. Wa 14 day puru. Dat we take one break. Dat we go finen baka. Ja. Dat we pot one thing. Dat we go baka tapa oroko baka. Hoeveel maanden intussen if you no look boom? Soms kan de 3 mo. Soms na 6 mo. Oké, mooi tori. Mensen uyere. Maar meere tak de meisere kan obia today. Wa meere tak tego yeshi apuku watrapot one day. Kromanti watrapot one day. Aisa watrapot one day. Des masreka inwa wiki. Mekuyera true. De obia. Daarom te de mij weer voor een Facebook. De zijn dat ne oro kabus kondre. Omdat ino ma pot wan kromanti wan apuku. Nanga wan busuki tap anu kang. De ma ufet nanga de srefi. Da efi pot wan apuku watrati de tamarai pot kromanti do feti. Askin no tranga so. De ye ufet na skin. Dus im look boom. Saye do. No go make them a kori. Smanom kori. Ai.
Dus de man bota kina lek moksalesi. Ja. Kutak bij voor ime kwa moksalesi, ipot kou met ipot agu met ipot skapu met tanga pingo. Tibere hati. Fayo sabi sotwa hati bere. We di no sabi. Want a furu tumsi. A furu tumsi. Ai, ini wasansa furu nobung. Nobung. Ai. Oké. Am de redelijk. Juist. In nyasang aski wani. Inom nyasa aski no wani. En daarom toch wajo. Lek van de meetaking. Abde van nodu tak de mama sreka obia beno 2 day, 3 day wa wiki. Dat de ma die winti pre. Ane euroko. Reden waarom. Bus kondre mino, si winti pre die zomaar. No. Na winti pre na oplossen voor je probleem of niet? Nooit. Nooit die, ane besta. Ai. Asa ne do in one day sreka in one day card play one day. No. Luku. Want teuk basreka. Chari gak pranasi. Pa obiak moto im gak pranasi. Make the biggest ma fast ma luku tak. Oh. Na soa obia. Kondra pe werkelijk. Zie? Ai. Dus de man botak als het ware je eika obia je schijne luku baka. Ja. Je tet sing. Zeker. Je verstaan? Ja, ja. En apis dat die was attackie, zijn we al in een aantal maanden. Dus ik wil dit even zeggen. Deze massa ik denk dat de kong. Dat de wan sreka today langa wan di obia. Dat mi broke yub nanga wan brada. Ook tu sa e pabe de wan basi. Te tak wan basi. Te de tak paranan pasi. Basi fade kare en payo. Pa Joseph. Alubutu moni. Alubutu. Joseph. Aha. Ai. Ab batterij. Fa atra ne fa de bekara. Futu nie. Juist. Ai. Na boy finde ja. De mata ki te no miti papa e miti boy da na papa e miti. En na asrefi fasi dat ilek fa apabe uroko. Precies zo abrada dis en mek moeite ook toe. Ja. I verstaan? De biggest maf mi tak. Te yasi. Te fo hande. Ilabude. Henda ifo hende. Aswade. Ai. Sa ama bedoel na nga sandati. Te datak te as chino de. May aba free. Toch? Dat atere alabu. Labu na tere. Dat aba tere. Dat toch na afouru dape. Aswade. Want if you no fena tigri srefi me fena buba. Ino kate mi takawa agu buba dape. Na tigri buba. Tigri buba na tigri. Ai. I verstaan? Aswade. Jamasu free. Nanga jamasu ede. Ata jamasu. Aswade. Na dat nasani. Dus daarom heb ik me leggen uit dat we koopje korte lijst is heel snel. Voor de man kan verstaan dat je obia uroko prati. Inwa bobo yenwa alasma abi afasi sa engedu. If mino sapsan fu broko anu mino kona you. Ino ma yep minangeng. Yap man say nakdrong. Dat na ama specialiteit. Yap man san sabi fu kromanti amana sabi man. A sabi fu sreka ingi. Amanja na waf de man sa utaki ai. A defa pis dati. Na de pisi dat fu manengre obia. Gwa fire hey bari gwa ganda kombaka. Teke sani chai kwa ede. Na ena mafa san dati mafu brinja. Trans de maka sa big ba. U dat TikTok ala de pres dat de maka go luku de san sa wedu. Aswade. Dus uno te kane somar. Na kondre na nga lanti giwaneng. Aswade. Ai. Dus une tak furu. Ma te yere ishi. Dat kan sabi. Matak yo na briba. Ai. Omdat once man ne bribi. Dat ne bribi. Maar une tak furu. Une tak furu. Ai. De mataki yabi ma fudu. Yabi ma say taki. We mi ano ma fu taki. Una ma fudu. Dus des massa de tak de kosreka obia tu de yanga 3 day. Mi kon ja sana wa brada. Dat me broke ju even be kuyere. Geduld is een schone zaak. If je na patiëntie. Ga kerkie. Zelf na kerkie, if je na patiëntie enough go. Im apting. Im lasiteng fu winiteng. Dat be de apchi life sami be wa broko even rangono. Do baro blabaka. Gini one day na day, te one day usamitia bembai, usamitia dankome. Ai, utafra na utafra gikedo amwa kedo ampo. Ubegi so no agolong. Ai. Ubali obla. Obla. Webaro balao. Webaro balao. Isre baro bala konde. Oh, mooi, amonti. Ja man. Bibaro di. Doei. Hey, boy, hey, yo. I don't